Lema atuani mbangaya. Atuani mbangaya bahakia kakango bahaka. Me baja kasandega hakango bwaji ilema awa. Ya lema awa kasa ajika mwane jimoko. Na mwaja hangwe wa lema izanga. Izanga mwaito ubebe. Mbia lema awa kasa. Mbia lema awa kasa izanga. No, mbia izanga awa kasa. Lema ajakasa maltretek mwana wa izanga ajika kasa. Bimpabia hege tu katangwa pikake. Lwa kiteteke so. Lwa kutete mwana lema lo teteke so. Pubeke bipele. Mwana lema pubeke bipele o. Ibana angonde leche memna bana beji. Ajakasa ki leche ke mwana wa lema ajika kasa moko. Uso bana ba akijaka magia. Angu serve ke plawa buche uso wa bana beji. Isa ngwa ki serve ke plawa mwana lema. Kama plawa chiki mwana ndeka jobo. Lwa kichika kamekanda azoa. Angu loma kapange kate mwana lema. Lwa kichika kamekanda bana beji na neji amene. Jampo je umboka jangu batu bamboka wajakasa kiene ka jampo ki batu bamboka ya lema aji mwaito bebe na tekande mwana wa mwanyangwe jajika kasa ko maltreteke wote mwaito bube batu behegetu umboka wajakasa kiso wajakasa kijoku me ndeka moto wa peka la difference tanda ka lema te yo peka yango bube peut-être wajakasi longo kwa ngonde nde mai parce que lema jakasa mwaito wa pobe umboka mbwa tebuya lema aleche bana beji na mwana wa izanga yekasa moko lwa kiteteke so bia upama so mena mwaja kasija kupama na mboka bia bala kiteteke so bia ojichi upama awe mwana wa izanga mbungo inene bana beji bana mbungo michiki bangote balwa bajonga baingati pundaka usina itoko iteteke nso ya bango bapundaka sitoko mwana lema tetu mwegiso no bana balema batete miango meso mwana wa izanga tetu mwegiso bageto yaka odumiaka byamboka bajonga kabango bajojonga teli mwana wa lema aingituaka ende apota mbungu byangwa tuaka sa mbungu ya pota en so mwa huwa no nyoji so mbungu yangi tuako henje bana nyango beji upota mbungu nyango amine jakusangana na nobe ndeka eba imbango pekaka aingati atarati bana ba zimbe gina mbombe gite mina pala ke mbungu ya mwani zanga jimama bepe mbungu mene eche mine samne punda kamboka mine tana nyango amine te mwana wa izanga amo pota mbungu na butengu wejibwe bana bazimina mambo te yakamna pekaka baba ndati mwana baingi banda ka mwana wa lema weka bembongo ngote ho meweka bimbongo no sina bwande yete iya membongo imaka pota mbongo yeba peka menende we me kuse ono pe kuse be paje ko wake wakati ba paje ko be ngote maka akamambo ono bia akambongo kwa kambongo zambo kai che agetongo yaka bango mbongo bakwa mbongo bango bageto dunya kamboka ayangwe bane bango yo nguyande mokange omongo no nguyanga nda mwamusiki obebebe kangaka yo nguyande omuputa mbongo bango bagetu kata ngomuputa mbongo pourtant angu maka puta mbongo ayangwe apya hege ogichi yangwe ya bango ba punda bya mboka nate
Nyangwa Lema te ho ya mwani zanga ngoyande we bango ta mama ango bo tembuche ango ya bo sina ngo mo puta mbongo bia wangi tenda meso ho wengi pota ka mbongo ndeka ango te no maka pota mbongo yango mwano bango pota mbongo bango bamo kanjemo gichite mawa ke bango mbongo ame mamu jande ka pota mbongo ebonda obongo do bonda bana ba bango tana mambo ma verite obo bonda je ne te crois pas obo bonda ango te mepe kakana nyanko bango mwano ni yo kaka ya me pe ya jambo anno yo kaka ya bana be muso ime ndeka muntu no mo bukete Lema ingi pota ka mbongo ame ya sheri mbongo ame ya kutemba dole buche ola ki haka me mbongo ame la ko haka me mbongo ame la ko mumu te mo na ngombo kete sanke o haka me o randa me mbongo ame da ngomoja la ko haka me mbongo ame nyongwa wakasa akomelo wakanyangwa wa mwana we mutu wa wewe la ko haka me mbongo ame bia nyongwa wakasa bena nyongwa jakasa pangete ni bena nyongwa wakasa mangoma isufek ma sufek ni kolo ko bena tusa la ko haka me mbongo ame mwana we ahunwa to gichi amene ala jonga la nkwe mwana we che ala jonga la nkwe ogichi amepeka mekumeke mbongo bia mepeka kanana zampe hangu ame mekumeke mbongo mwa yote bia mende ka kome mbongo mwa yote da kusabu mama na zampe hangu mapeka kena ada temangala nkwe na zampe yako mempunguza ogichi kongo bache gichi nena la nkwe ndeka ene mna bongo bwa mazoku na baba ngoi ndeka ene bongo kala nkwe akomati yembaka bange esika buka mene aleluya izango mwana Lema pota mbongo izango mwana Lema pota mbongo aokote te mwana Lema pota aokote te mwana izanga pota mbongo aokote te mwana izanga pota mbongo boise bwa maisa na mwaja hangwe ndamaika izango ndamaiko echa jonga hwankoro yembaka izango mwana Lema pota mbongo izango mwana Lema pota mbongo aokote te mwana izanga pota mbongo aokote te mwana izanga pota mbongo boise bwa maisa na mwaja hangwe ndamaika izango ndamaiko ajonga bopama ngati kumenga mpacha zoa inene kongo akume zoa na miele awula tenisi ubongo ukoko awulu koko ankwe hala huimba kankoro izango mwana Lema pota mbongo izango mwana Lema pota mbongo aokote te mwana izanga pota mbongo aokote te mwana izanga pota mbongo boise bwa maisa na mwaja hangwe ndamaiko izango ndamaiko ayemba huyembaka nkweya etokuma mwa ameni yene na te zoa yako miningaka zoa boningaka zoa yake asandeka bavagi bakomi betaka betaka zoa et pourtant zoa deka bavagi betaka zoa boningaka zoa ya changer couleur ayene bongo un peu angota magene bongo on mawake on ende mawake parce que mangwa ene mezuku buchi depuis nyangwa mawaka sai balema mangwa maltraité mais na bana je préfère même waka magi longo et azoa a changer couleur na te magi longo de kaisi mais un peu bongo
zuwa yangi sungwa ka couleur zuwa ya rouge ya loue zuwa boningaka bafaki yango michipai bwana te eyazi ya pozo eyazi ya bon eyazi yangi pwaka eyazi na mwepe eyazi yangu loka eyazi yangu soneke nena kusoneke eyazi yangu yakuse direction eji eyazi yangu yaka aina ngote etende ya mangwa ene eyazi bupama eyazi tangu yakete vers direction amenate eyazi yebu yaka timeme okuna isiangwa jakasi hula kaisi eyazi pio angote ho eyazi te eyazi ya manji eyazi ya ori na tusa eyazi ya manji amecho yokuse joy ya angonde kayoka joy naka ayokuse hakamaka atope bwa mwaji atope bwa hangwe ho atope ahu toke pe bwa mwaji ahu take pe bwa hangwe ayokuse hakamaka ngote ho asote bezana zambangwame umugi Lema ayo himwaka asoza hata ndeka ine moto yokuteka hakamaka and then neligite chelem ngi hakamaka ale yazi kelen yazi bulwaka na nejo zuwa bulwaka kelen yazi bulwaka na neji bulwaka na negi kelen angoti ina sampangwa mama wake Mungu malwete bebiana amena deka yoka yazi bulwaka yazi yangi dala kuso fu eyazi yangi dala kusona te amechi paibuse mwaitwa bandangu su angonda kaine buhubwa mwaito ya mwaitwa bandangu su kabunasha kana nejo haso bunasha olwaka na nejo yatimba chilungu na yakasija ko hanso yangu na yasija na bachilungu hanso ilungu inene ilungu ya manji ilungu ya bon mwaito we ndeka helango buhu ohoja ke buhu huwe maitu wa bunkonto buche huwe ya bwa banda mami wata bunkonto buche kaza mwanyo mama tai amechense maitu we biamene atumye Kongo atangu te hoite ne nyangu ame seulement a changé couleur ana couleur wa puna te bunkonto buche ana huye abwa ba trop etene nyangu ame je me rappelle était seulement mère et moi ito wa peka ngaya kana negida bo yo mo peka kabie tende we ongoya depuis comme ngoya kana mo Lema ndeka tranquille imendeka nangiyo Lema ndeka tababa imendeka nangiyo mangwa ele ndabango maltrito bena tusa ya ndomo ya mwemu te maintenant même si yango ndeka ja bi batu ba wewe na batu ba gindeka wa bango ndeka ja na permission ya kisioko yomo ya biete yomo ya tuka mwe sinade apeka ngaya kana nichi angote yango ba ingana atanade nyangwe jambo ganda bango inga sitete so na ndambana ba Lema baponta kasambungu na ndabangwa peka kasangwa tanda nyangu tete nyangu te we mwaito bebe mwaito apeke sufe kama mwana maji kasa ula vinate apeka kana na mwaito te ale akwa mwana pange mwana yeto jaka sango yo na meindo mwana lunge na ndeka jama ja ubwegi na malnutrition na ndabangwa ya kasi maltraite kango na tusa akwa mwana apubia mwana même si basha mwana unene apubia mwana hale mwa mwana mikana miheu ilungo ji maji mwana nyangwama
nyangwa majisi anate na samba ngwame jame nyangwa te o peka ko huwa ngote maji huwa ngote no huwa ke yete ka isi abatu ba bagi ndeka ja batu ba wewe bagi yete selama isi abatu ba wewe baja yete maji huwa mwana ndeka no huwa ngote siampe anate nyangwa mogi siampe imamaja ko sufra ko jotana mete huwa ke me huwa kusena baja ko sema huwa maltra ngote no bagi maltra tobe parce que à partir de mouemute la vie de bege songwaka la vie de bege changer mogi mini ja la même personne bango bebe yaka pie ko bepi ko souffrir que bouche maintenant je te donne ma obe meilleur que pouvoir meilleur que ba dole meilleur que ba bege tout maintenant c'est à toi de décider imbo pika kana pouvoir ye angote awe mwa pua mwa kutu angote one kutu mute mama obe mute usopunda akabya giyo obokate bato bahege tubanangake sa bato bahege tubananga ukoma kutote ukoma kutote umwanga o putelongwe abangwa ugyobe nanga kukate putelongwe obe jokate oka mute pua uso hakaba dole ukwampu mute uhugyo pote mone oneke badole be pote mone jakobe na badolo kate impege tu haka uhugyo mpua mo kate moyu minu souffre à partir de mote mwana gibye kamio umwa ke bio enga chwa nkole bimpabio akipeka ka ohenje ete kele tanjo be ya o yaka biete ne prématurément mwana na ene bongo akipye mio ngwa gibe mio ngote bon gibye ke mio agibe mio vi amenjibo mio nate pwa ubongo jangwa jakasa ukwam ukoko yangwa jakasa amini tanywe gina mikanda mya bongo imeote imengutu maana na mwa kiloti maana na mikanda mya manji tukamute holo ya ina samba ngwa maana holo imengutu andeka be holo imengutu maya sijonga na be holo bya lengi maana pero ba pala wa manji tukamute atanywe gina te imeote atame puwa meji ngote akome puwa meji me ubombo so junga jusqu'à ngi punda kabya yopwa yango punda bya gyo nate batu baja kasama nateka hakango batu baja kasaka be biete peut-être wa ande pekana wa ndende kana moto akasi hakango yanga mini punda nate pwa batu bege tu batu bamboka biuka hinde mwana wa izanga ala pakasa mini ehunwa opundaka angwaye na mikanda mya manji na bapala ba manji na tusa mumbo batu bamboka bahege tu fwa ombie giene kango mwana izanga yemo pase amwo be mikanda mya manji pardon amwo be mikanda mya manji na amwo be mieme be pompo na huwe kwafi amwo bebeke tu amwo bebieza ngote magitanda bi nyangwa magitanda bi moto amwo wome mbabita motante mendeka tanda magitanda batbeke tu amwo wangu bebaza batbaka mpoka getu himwa angonde katanda emwaja hangu ya tangu na teba na jalousie amwo be mekandaza mimi kanda wako bazimbobe papala be wako bazimbo ngote no muyete kusi imeke mwana woja kasi maltraiteke moto ambe kana meta motana mete mente kajika moto maltraiteke moto maltraite mete maso à partir de maintenant je me répondre ko bena tout ça magana respect wa majaka sana nobe wa majaka sana neji vero be respect mene ehia majiwe uja kandeka wo weke ngote majiwe engwa punda bya ya mwelongwe juu wajikase longwe getu ya bunya bambua beno toli wa getu ya ruye matulu ilongwe wajikasa mikamba na me baba kilote bangu wajikasa ba tuwe be getu ba bana ba kilote ba matulu bangu wajikasa be getu ba ya ruye na salte na tout ça yango
eti siama nyanga mwa jako weke mwa chakana mwa jako kupea matela bana matela michiki mwa jaka sina kokati eti siama jaka na zambe yangu ina izanga nyangwa obe shobe manji me yo kakaba conseil bo muweme ne pundu mute maginanga me huje kampua mute en espérant que pour mute musongo ke longo ya gaite ne mezuku mi hiaka ajuse akolongo ya jibie putelongo jiko bato bage ohenje ankwa koyo putelongo ya jaka kati ke pundu yaya ye pundu yaya aboka kanda nyambata ndakasangu aboka mpoka hegetu ya kongo moto hegetu inanga angote ete lero anyangwa matana kasame kauta tana kasame temabo kwa kesa moto hegetu mpoka inangaka akoi bombo eji ajibwe bombo poje mpua obombo yangwa poje mpua mwanyangwa kasango bombo akwa kana nyangwa jatana sango akwa botiki amwanga mwa kwa obe uko yangwa mwanga nate longo yengisongwaka ala minute longo ya yengisongwaka mulongo wa matulu ya longo ya manji longo ya na gyondo kati longo ya na cuisine wa bon mekanda ba radio bempabia heje tubyangwa nono longo ya manji musique miamyanki musique miyangi yembaka ni musique miyangi yembaka pange mwaito Lema obe bobe ndeka souffre bana ba bene to kamwe musique miyangi yembaka pange kane obe bobe o Lema ene a fait de compte mwana wa izanga na bimba manji bibia isa na belongo bia elongo yo bona ngo kate mulongo wa pauvre par rapport à elongo ya mwani sanga muto hegetu engie mwaka pange comme à c'était vers 24h 1h 2h du matin muto hegetu engie mwaka na musique bien kwa ka musique meme engabia etemboka jakamini ndeka ba musique etemboka ya Congo sana ngamite musique na ba lumière etemboka jakamini seulement na be lampe na ba bougie bien kwa ene lumière engabia bien mboka mwana wa izanga lumière we kanku muto hegetu imwaka inte ba lumière muto hegetu ayemwa mikanda uhalaka bajonka bangi pundaka elongo na barrière bayo o kriek elongo hegetu ya na barrière elongo ya manji ba musique etende putelongo ya jakasija kamini matulu elongo ya manji tukamute e mwana wa izanga yekipunda kolongwe bato bahegetu baje foi y compris moi ya hangwe na bane baje deja na hoi bane ke lungwe ya mwana wa izanga elungwe ya une maison que tout le monde apprécie elungwe ya bon moto hegetu elungwe bon elungwe tandija kiyame moto hegetu mwana tata kasi souffre ka mongo moto ndeka peka moto bobe moto hegetu foi ya moto hegetu ya foi ngote batu bamboka mangona un discours oma kipekaka mango akisoko moto hegetu kongo oyo kakango soko mwana wa le izanga soko yo akisoko ndi ngote biba jakasomboke te bia yeba nyankwame majakata sa nyankwama jakasi jaka ubwaji imeko bwaji depuis anyankwama wakasa Lema ko maltraite ke mangona bana beji embege tu ya bobe ki mama mopeka embaya bobe mama mopeka pubya kameka kanda me malo pubya kamekanda pubya ka be pele me malo pubya ka be pele bempa bia heke tu me kama peko longwete ya bute buya wa nga sete de so atana bango jambo gambongo bato bege tu be ba sete gambo kite jela kasija ka vrai jangwa tana kasabe parce que ngwa tana kasabe hete obopota kasambongo ebe ba croix yango mo to tataka mo tu bebe e mo ito Lema na hoi bango na bana beji ngote omwe mute ou ensemble nous na geto ça omongo mute te ndeka maltraiter moto
ndeka souffre surtout mwana ndeka yeba un innocent ndeka yeba mambo ndeka maltraiter mwana ka mwana parce que mina yebe na mine sungwaka mwana ka mwana omwe mute ya magina pouvoir ma na ba dole ma ya grand type ma ya tout ça mango na une décision masini jana ubombo amena ukumani bo meka mene na batu bamboka na moto manonu wek e majika ba zimba mena bambomba me ba muna mwen ou pauvreté wangu souffrance abango na tout ça mango na un choix à faire batu bage tu par rapport à souffrance on va peut bango hello batu kamwe ça c'est la décision est très simple ouais décision de kamina ndeka réfléchir buche ndeka bango ne mbaye ko baja ko myanga mezuku ba ene kenda mezuku miaji ahimo batu bamboka ce qu'il doit faire ahimo batu bamboka conseil ma peka kena mango na richesse na tout ça ma ok bango mbisiki kama jaka ndeka bango batu bamboka ungayanka ouais kaita question de il y a des questions simples ndeka we batu ndeka we batu chiki baja ka sokote we peut-être moto moko batu baja ka sokote we mais la majorité des personnes quand ndeka we beba jabe souffre ndeka we amene akanga kongo akanga mwe angote bon mais comme décision mais weke ango richesse mahakat na bango bakala ke riche mahakat na bango bakala ke bajaka na bempa buche mahakat na bango bajaka na tout ce que j'ai akwa kutu aingi mwanga kan kutu mwanya kwa sango obemba bia damba ja hangwa na ba c'est demi frère aingi mwanga ka kutu na bango ya bango pe amboka ya na lumière na bango pe amboka ya na mikanda ya bango pe amboka ya na ba télévision ya bango pe amboka ya na manji et moi ito we na hoi mutu eke to ote mwana lima mabon ime maji pekane moi ito we mwana wa moi lema yake puna ngote imangwa ene hoi buche bempa bia souffrance ma pe mo maja kasi souffre ko bombokete depuis anyongwa kasa mekula ma souffre ma humilio be na bana ba demi frère beba ja kasi souffre ko ba ngi inventer ke jambo gate obo pota kasa mbongo wenda kasa ndeka pota mbongo ba ngi souffre ko bangwa ene hoi trop lema na hoi angota magi ga muta mungu ete hoi ja kama na hoi trop mono te enseigner mes leçons wa maene hoi trop wa majakasi souffre kango ete et puis il décide ouais comme pouvoir comme un récompensement de la souffrance que je lui ai fait magi ja utemboka ajakasa ni zanga aingi pojeka ngoi nate alompia tunda jonga nya hoi aingi waka na ngoi akalate bana bazambe babaene bamna yene kasa bagina fe na henje bamna yene ko gichibe ye moja zambe ainga si waka na hoi bosina te elle ne pouvait pas supporter que la manière que mwana wizanga tretango weka ngobe mbabya bon malgré la manière qu'elle lui avait traité et sikahi kongolo et les sons aussi ka ote yango jaka minu sete usa surtout baito ba en rivalité na tout ça et même pas baito ba en rivalité uso gina mwana koloko mwana obweji koloko mwana na lema moko mwana mungu même si eke mwana obe tabaso mboka ho Ikota mwana mungu ono kwa mwana ojo koloko même si eke mwana obe yango mwana wengi adopte ke ubie mwana wa motipine ubie mwana wa za koloko mwana na lema moko ono we bana bobe mietemeba we kana neji mietemeba ono embaye tu pekra mbebe tu dans la lema bon on ne sait jamais mongo mute mwa yombama mongo mute mwa tune moye benda mine mongo nda mwana weja kase kala kasa la vie ou bien moye be l'avenir ja mwana mo be le futur moye be rien mwana ojo maltete ke mwe muta asini kala grand type
ono yase sufra ngona tusa wene kasa hoyo wakasana ndamwaji wa zambe kalo bana bangu jakamini panga les innocents dans la vie bangu ba ebe mambo na tusa so maltraite bangu na tusa yango ndeka jana bon ndeka maltraite bana ba bene meme na mwana ba mene ndeka maltraite koloko bana ubwaji isika hie Kongolo